Halo semua, hari ini kita mau kemana Bang? Ke IKEA. Ke IKEA bareng Keke dan Kakak. Sampai ketemu di IKEA. Buat teman-teman yang belum tahu, IKEA itu merupakan retail perabot rumah tangga yang asalnya dari Swedia. Dan IKEA ini ada di beberapa negara di seluruh dunia. Perjalanan dari Depok ke IKEA Alam Sutera via tol juga lancar karena memang ini masih dalam suasana libur lebaran. Naik lagi. Halo. IKEA-nya rame Bang, udah nyampe? Udah. Rame banget. Di sini teman-teman bisa cari kebutuhan perabotan rumah tangga dengan sangat-sangat lengkap. Tuh lidahnya nggak keluar. Lidahnya. Ini merupakan area kebutuhan kamar. Jadi mulai dari kasur, selimut, bed cover, ranjang, dan semua isi kamar bisa kalian temuin di sini. Sebenarnya di IKEA ini dilarang untuk rekam selain pakai kamera handphone. Makanya vlog ini juga kucing-kucingan dari security. Sekarang teman-teman ada di area lampu. Di sini isinya lampu-lampu untuk keperluan seisi rumah. Dan kebetulan juga gue kemarin beli lampunya di sini. Nah, ini contoh lampu hiasnya. Unik banget kan kalau bisa ditaruh di kamar kalian. Kalau ini area untuk hiasan rumah, contohnya tanaman-tanaman hias, ada yang hidup, tapi juga ada yang enggak sih, kayak bunga-bunga plastik gitu. Kalau sekarang udah di lorong akhir pintu keluar sebelum kita bayar belanjaannya. Setelah ini gue tunjukin lampu yang dibeli di IKEA seharga 249.000, tapi itu belum termasuk bohlamnya ya.
Sekian untuk video IKEA-nya. Maaf masih banyak kekurangannya. Kalau kalian suka sama video ini, silahkan like dan subscribe untuk channelnya. Sampai ketemu di video selanjutnya. Bye!